الحمد لله الذي جعل العلم مفتاحا لجميع الأعمال. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القرار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulian nu pugi tanu kanu Allahu Ta'ala, enggu su salawat tanu kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nia ku kalinian, mambitiala aku salkanu sa endaw ba i taman magaga tanu enggu magamu sa yug Muhaimin, na makipantag sa dhammul ilm bila amal. Nia maitu na su katilan udi na su kawagan nu kapagilmu a da lun su galbek. Samaya na nia tatap gakineg tanu na su kapianan u katuntut sa ilmu, enggu su kapulu nu pangkatan nu manga taw a tinuntut nilan su ilmu. Bilang saguna na nia tanu mbitialan na su kawagan nu kapagilmu a di implement, di enggalbeken. Dikena nia nin maana i nakatuntut ka den sa ilmu, udi na nakagaus den i pangkatan nengka sa mapulu, na seka den i pinakamapia a benal. Kena ka seka besen i pinakamawag a benal, u di ngga-implement. Na nia ba i kapembitiala tanu sa nia, na endaw tanu kasabutan i endaw bu mapia i katuntut sa ilmu, endaw bu mapia i kapangagi sa kitab, upama. Na amaingka implement, amaingka itatbik, amaingka inggulan su kapagilmu. Ina ka maitu na al-ilmu bila amalin yustawjibul adhab. Uway. Su kapagilmu antu a da lun i ka-implement, da lun su pidtalu a at-tatbik. Nia maitu na su kanggulalan kanu nasabutan, na makakua sa kasiksan. Makakua sa nia maitu na punishment. La at-tashrif, di nin makua i kapulu nu pangkatan antu amaingka di nin enggalbeken su ilmu nin. Qala sallallahu alaihi wasallam, pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, marartu lailata usriya bi bi aqwamin tuqradu shifahuhum bi maqarid min nar. Qultu, man haula'i ya Jibril? Qal, khutaba'u ummatika alladhina yaquluna ma la yaf'alun. Pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i nasagadan ku kanu magabi a kinapamanik ku lu sa langit, tig u Nabi, i manga taw, manga maginged, a tuqradu shifahuhum bi maqarid min nar. Peblaisen nilan, udi na pengguntingen nilan su dila nilan endu su ngali nilan. Enduken ka pengguntingen nilan su ngali nilan enggu su manga dila nilan? Sa nia nilan lun ipenggunting na bi maqarid min nar. Su maqarid na jam'u miqrad. Nia maitu na manga alatul qat'. Nia maitu na kasangkapan sia sa kanu kapedtebed. Uway. Na nia ba i fasi nia ba i nasagadan nu Nabi nia manga taw na pedtebeden nilan su manga dila nilan, udi na peblaisen nilan, udi na pengguntingen nilan sa kanu kasangkapan antu. Su gunting upama, udi na plais, sa lu pun sa naraka ba intu. Qultu, nia ku nadtalu, tig u Nabi, man haula'i ya Jibril? Entain ba nan a manga taw, ya Jibril, manga taw anan a pedtebeden nilan i dila nilan Enggu pedtebeden nilan i manga Biblian upama. Qal, nia pidtalu ni Jibril na khutaba'u ummatik alladhina yaquluna ma la yaf'alun. Namba su manga taw a mategel gkutba. Namba su manga taw a mategel manggay sa usiatan. Mategel manggay sa panduan. Magidsan pan i sia sa masgit. Magidsan pan i sia sa station upama. Magidsan pan i sia sa manga nadawat, enggu sia sa manga liqa. Na manga tegel inan, manga mutakallimun an qaumihi. Mategel i kapangusiat nin upama, ka mapantas, atawa ka pakapak pan i kadtalu nin. Ugaid a nia problema sa lekanin, tig i Jibril, na yaquluna ma la yaf'alun. Su pedtalun nilan Muhaimin na di nilan penggalebeken, di nilan penggalebeken. Uway. Di nilan penggalebeken. Namba i sabap a kapedtebed nilan sa manga dila nilan. Wa ja'a fi ba'di riwayah, yaqra'una kitaballah wa la ya'maluna bihi. Napanudtul pan sa ped a riwaya i nia ba manga taw pedtebeden nin i dila nin, a nasagadan nu Nabi sa kanu kinaisra wal Mi'raj nin, na su manga taw, nia ba su manga taw a pembatian nilan pan su kitab, su Qur'an, su kitab Allahu Ta'ala. Ugaid na wala ya'maluna bihi, nia problema sa lekanin na di nilan ipag-implement su pembatian nilan kanu kitab Allahu Ta'ala. Di nilan ipenggulalan su pembatian nilan kanu kitab Allahu Ta'ala. Uway, na mapasang. Sahihut Targhib lil Albani. Sia matun sa kanu kitab i nia, Sahihut Targhib lil Albani. Wa akhbara anna mimma yus'al anhul abd yawmal qiyamah an ilmihi madha amila bih. Napanudtul pan i ped a makaidsa kanu ulipen kanu gay nu hari kiamat, kanu gay mauli, na su ilmu nin. Ngintu pinggalebek nin. Mauma su gay nu hari kiamat a idsan nu Kadnan sa lekanin. Nginan ilmu nengka in-implement nengka? Atawa ka penan sa maya ta ku dsan nakasabut kanu na seka bun i di penggalebek kanu ilmu nengka. Hadis a nia na napanudtul i Tirmizi, wa sahhahul Albaniyu fit Targhib, a tinasahih i Albani kanu kitab nin a Targhib. Wa daraba sallallahu alaihi wasallam mathalan liman yu'allimun nasa wa yansa nafsahu. Qailan, mathalul ladhi yu'allimun nas al-khair wa yansa nafsahu kamathalis siraj yudhi'u lin-nas wa yahriqu nafsahu. Iniupama nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i manga taw a nia, su entain i taw a mamandu kanu manga taw sa mapia, semugu kanu manga taw, semugu sa kanu taw sa mapia. Wa yansa nafsahu, kalimpangan nin su ginawa nin. Qailan, sa pidtalu nu Nabi, mathalul ladhi, nakaupama su silan antu, yu'allimun nas al-khair, bamandu silan kanu manga taw sa mapia, wa yansa nafsahu, kalimpangan nilan su ginawa nilan. Kamathalis siraj yudhi'u lin-nas wa yahriqu nafsahu. Nakaupama silan, tig u Nabi, sa lansup a pakatayaw kanu manga taw. Wa yahriqu nafsahu, gapupus nin, gatutung nin su ginawa nin. Nia mana na namba su ulama'u su'. Namba su migkataw a di nin enggalebeken su nganin-nganin a ibamandu nin kanu manga taw. Na mana upama na lansup. Ilay ka i lansup ka gakuyan taguna ka kakagatan na makita, malinawag. Ugaid na wa yahriqu nafsahu, gatutung nin su ginawa nin. Namba su upama alim a di nin enggalebeken su nasabutan nin. Wa qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasta'idhu billah min ilm la yanfa. Saben-sabenal na nia kaden nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na limindung sekanin kanu Allahu Ta'ala sa kanu ilmu la yanfa, a di makangguna. Nia makna na ilm sia a la yanfa na su ilmu a di ipag-implement. Da lun su pidtalu a kapenggulalan, penan ilmu na su Nabi na limindung. Tembu ba indua nin i Allahumma inni a'udhu bika min ilmin Layan pa. Uway. Na sekitanu na lumindung tanu sa mamba i upama nin. Labi den sekitanu a nia a manga estudiante nanggu sekitanu a nia a sinampayatan nu Allahu Ta'ala sa ilmu, pero sa ilindung tanu i ginawa tanu. Qala ta'ala, "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab, afala ta'qilun." Pidtalu nu Allahu Ta'ala, nginan ka ipedsugu nu kanu manga taw su mapia, na galimpangan nu su manga ginawa nu? Wa antum tatluna al-kitab, sa sekanu na pembatian nu su kitab u Allahu Ta'ala. Afala ta'qilun, nginan di nu namba gapamikil? Pedsugu kanu sa mapia sa kanu manga taw, na galimpangan nu su manga ginawa nu. Manga galebek a Yahudi. Wa antum tatluna al-kitab, pembatian nu su Qur'an, kitab. Uway. Qala Ibnu Kathir, al-ghard anna Allah Ta'ala dhammahum ala hadha as-sani' wa nabbahahum ala khati'atihim fi haqqi anfusihim. Pidtalu ni Ibn Kathir, isa inia a masela a patatafsir, i nia kahanda nu Kadnan sa kinadtalu nin sa nia ba a ayat na tinila nin su manga taw a mamba i galebek nin, pedsugu nan sa manga taw sa mapia, na belimpangan nilan su ginawa nilan. Nanggu pinaingatan nu Allahu Ta'ala su kalimbanan nilan kanu manga, haitsu kanu ya'muruna bil khairi wa la yaf'alunahu. Sabap sa nia nilan kaaden na pedsugu silan sa mapia, wa la yaf'alunahu, nia problema sa kanilan na di nilan penggulan, di nilan ipag-implement su ipedsugu nilan. Wa laysal murad dhammihim ala amrihim bil birr ma'a tarkihim lahu, bal ala tarkihim faqat. Dikena nia kahanda san, dikena nia murad sa nia ayat i tinila nu Allahu Ta'ala su kapedsugu nilan antu sa embangan a mapia sarta kanu kapedtagak nilan. Bal ala tarkihim faqat. Ugaid na lu bu tinila nu Allahu Ta'ala silan sa kanu kapedtagak nilan sa kanu ipedsugu nilan antu. Dikena lu sa ipedsugu nilan antu natila silan. Dikena lu sa kapedsugu nilan antu ka lu silan natila sa kanu kapedtagak nilan antu. Enduken? Fa innal amra bil ma'ruf ma'rufun wa huwa wajibun. Kagina kasugu nia sa mapia na, sa kasugu sa mapia na natuntayan den. Entu antu na wajib i nia alal alim, kanu taw a migkataw. Uway, walakinnal wajib wal awla bil alimi an yaf'alahu. Ugaid na nia mapia, nanggu nia pinaka inipaliugat, nanggu pinaka first class kanu taw a alim, migkataw, na enggalebeken nin su ipedsugu nin. Enggalebeken nin su ipedsugu nin. Mawag a benal i ipedsugu ka, na seka bun i di penggula lun. Wa qala ta'ala, pidtalu nu Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Sekanu, tig u Allahu Ta'ala, manga mu'min, nginan, tig u Allahu Ta'ala, ka su pedtalun nu atawa ka pedsugu kanu sa mapia, ma la taf'alun, na sekanu bun i di penggula lun. Sekanu bun i di bag-implement kanu ipedsugu nu. Nin, kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Masela a linget nu Allahu Ta'ala kanu manga taw antu a nia maitu na pedsugu silan sa mapia na silan bun i di penggalebek lun. Nia ba ayatan na timbang magabisa mamag na gakineg tanu bun den i stiri. O, pegkambuwa masiken migosang den. Ugaid na pabedar mambu. Ilay ka i uslub u Kadnan ka kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Ilay ka i uslub nin ka maqt. Dikena nia nin inuslub i bughd. Su maqt nanggu bughd na isa bu i ma'na nin ka lipunget bun tanan. Ugaid na pinambidayan nu ahlul lughah sa su al-maqtu ashaddu minal bughd. Su linget a maqt na mapasang pan sa bughd. Na mapasang a linget, tig u Allahu Ta'ala, kanu manga taw antu a nia maitu na pedsugu silan sa mapia na di nilan penggalebeken, di nilan penggulan. Wa fi hadithi Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu, qal, sami'tu Rasulullah sallam yaqul, yuja'u bir rajul yaumal qiyamah, fayulqa fin nar, fatandaliqu به أقطابه فيدور بها في النار كما يدور الحمار. Hadith a nia na nakaukit kani Usama, wata ni Zaid. Pidtalu nin na kineg ku kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, pidtalu nu Nabi i makatingguma i mama lu sa gay nu hari kiamat, gay mauli lu sa naraka. Nia nin bahas na فتندلق به أقطابه. Nakabudsayaki i tinan nin. Gangguyurin i tinan nin. Uway, enduken ka gangguyurin i tinan nin? Enduken ka mimbedtu i tian nin? فيدور بها كما يدور الحمار, a makatataliung. Di nin katawan ngin i manggula nin. Nin makatataliung. Taman sa فيطيف به أهل النار. Libeten nu taw nu naraka. Libeten nu taw nu naraka. فيقولون, sa nia edtalun nu taw nu naraka na, يا فلان، ما أصابك؟ He tig nin ustadz upama. He tig nin sheikh. He tig nin alim upama. Ngin den i natamanan nengka anan, tig u taw nu naraka. Sa mimbedtu den i tian nengka. Gangguyuren nengka den i tinan nengka ka nakabudsayak, napakatataliung ka. Na ba i edtalu nu taw nu naraka kanu taw ba antu a migkataw. Nia i mana su ulama'us su'. Uway, ألم تكن تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر؟ Dikena ba seka su sa dunia, seka ba su migkataw, nia maitu na pakataneb den sa inged, upama, sa kapedsugu nengka sa mapia enggu kapedsapal nengka sa mawag. Uway, nia edtalu nu entu ba. فيقول لا، كنت آمرك بالمعروف. Nia ba i sumpat nin kanu taw antu a taw nu naraka. Uway tig nin, nia ku ka den na pedsugun ku seka sa mapia lu sa dunia. ولا آتيه, na saki bun i di penggalebek kanu entu ba a kasuguan ku. وأنهاكم عن المنكر, enggu pedsapalan ku sekanu sa mawag lu sa dunia. Ugira وآتيه, saki bun i penggalebek kanu entu ba i pedsapal ku a mawag. Na namba i sabap nin, nia ba tig nin i sabap nin i nakabudsayaki i tinan ku a nia. Mapasang i ulama migkataw a di nin implement, di nin itatbik, di nin inggulan su ilmu nin. فهذه النصوص أدلة واضحة على عظم المسؤولية على عاتق طالب العلم. Namba tig nin, namba a manga dalil, nia ba a manga nusus na dalil a mapayag sa kanu kasela al-mas'uliyah, nia maitu na responsibility nu taw a pedtuntut sa ilmu. ألا وهي مسؤولية العمل به. Nia maitu na su kinasalig-salig a kanggalebek kanu ilmu. Kailangan sa kanu talib al-ilm, taw a estudyante, taw a pangagi, atawa ka taw pan a migkataw den, inggalebeken nin su ilmu nin ka mas'uliyah, nia maitu na responsibility, salig sa leka, salig sa lekanin. Uway. فإن عدم العمل بالعلم يؤدي إلى فساد العالم. Kagina su di kanggalebek kanu nasabutan, di kanggalebek kanu ilmu, di ka-implement kanu ilmu na nia nin gabawangan na fasad al-alim. Nia maitu na kabinasa nu taw a migkataw. Wa enduken, kabinasa nu taw a migkataw. وفساد العلماء أمره عظيم. Na su kabinasa nu taw a manga ulama, kabinasa nu taw a migkataw, na mapasang, masela i kabinasa nin. Uway, pira kanu taw a dala den menem sabut nin, na paidu bu. Ugira na su nia den mabinasa su taw a migkataw, na masela i padsa nin, masela i resulta nin. Enduken? Sabap sa palitiaya nu taw upama, palitiaya nu taw. Uway. يقول عبد الله بن مبارك وغيره من السلف: صنفان من الناس، إذا صلحا صلح الناس، وإذا فسدا فسد الناس. قيل: من هم؟ قال: الملوك والعلماء. Pidtalu ni Abdullah bin Mubarak, enggu su salakaw sa lekanin kanu manga salaf, i dua ka klasian i embalangan nu taw. Amaingka gkapia ba i nia dua ka klasian ba nia, na gkapia su langun nu taw. Amaingka mabinasa, gawag, na mabinasa bun su taw, gawag bun su madakel a taw. Na kaidsa, قيل: من هم؟ Entain ba intu a manga taw? الملوك والعلماء. Nia maitu na su kamal, su datu, والعلماء, enggu su migkakataw, su manga ulama. Gkapia su datu, gkapia su langun nu taw. Gawag, mabinasa su datu na maitu ba, mabinasa bun su maginged a taw. Na maitu bun su ulama, gkapia su ulama, gkapia su taw, gkapia su kapaginged. Ugira, amaingka nia ulama i ulama'us su', gawag, fasad, uway, na mabinasa su maginger. Sekaina ka maitu, na sia matun intu a kadtalu sa kitab I'lam al-Muwaqqi'in. Na ka maitu manga pagali nami sia kanu agama Islam, especially kanu manga taw a estudyante nu kitab. Inia maitu na maka-ihtimam tanu i kanggalebek tanu kanu nasabutan tanu. Nia maitu na pakasian tanu nanggu pagapas-apasen tanu, i nia maitu na makanggula tanu, manggalebek tanu su ilmu tanu, kagina mapasang nanggu kasiksan. Kasiksan nanggu kabinasan pan. Kena nia mabinasa su ginawa nengka, ka su marakel pan a taw, upama ka sekitanu bun i kaululan, sekitanu bun i nia maitu na maya takun pagkemen sali sa kapedsugu sa mapia, inunta na sekitanu bun i pedsupak kanu ipedsugu tanu. Sia bu taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.